Iphondo lithi lenza konke okusemandleni ukuba inkqubo yogonyo ihambe ngesantya esiphezulu. Lijonge ukuyiqukumbela le nkqubo ngoMatshi wonyaka ozayo, nalapho ingabantu abayi-4.5 million bazokube begonyiwe. Okuzokuthi ga ngoku ngabantu abangaphaya kwesigidi abathe babhalisela ugonyo, nalapho bengaphaya kwe-860,000 abathe bagonywa. Siyalenyusa izinga lokuqiniseka uba abantu abaye badibana nabantu abasulelekileyo siyakwazi ukubafumana khona ukuze sibabone ukuba abo bafuneka bencedisiwe ngokuba ba-isoleyithwe. Nangona sisakhuthaza abantu bazi-isoleyithe kwindawo abahlala kuzo, kodwa zikhona ii-beds available ingakumbi eNelson Mandela naseSarabhatman zokwenza uba abantu abangakaguli kodwa besulelekile abangakwazi ukuzigcina emakhaya bezenza amaxhele sikwazi ukubancedisa thina. Umbutho wabasebenzi bezempilo iNEHAWU ivakalise ukudana ngenxa kongabikho kwengxoxo phakathi kwayo kunye neli sebe. I-department iyaqhubekeka nokwenza izinto yodwa ecaleni ibe ingakhange ihlale nathi sibe sinazo ingxaki ezikhona egrawundini. Abasebenzi bayashota, asinazandla zi-enough. Again kukhona ingxaki ze-PPEs nequality yazo. Eli sebe likwabongoze uluntu ukuba lithobele imiqathango yalo bhubhane kwaye abo bafuneka begonyiwe baze ngaphambili. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eMonti.